Sí, dus manera semper carnaval ta un momento sumamente, un temporada sumamente ameno, caminda lo tin diferente hende riba caya, diferente actividad y nos como polis tambe ta prepara pa esaki. Dus nos lo ta riba cayanan, nos lo tene na momento di cera caminda y pa tambe sòru pa e orden publico, dus pa tur hende ta safe durante di e marchanan. Pa loke ta trata benta di alcohol, nos a saca un carta conhuntamente cu OLB pa pidi tur persona cu ta bende alcohol of calke otro bibida pa no duna esaki den boter di glas. Anto esey nos lo controla riba dje. Dus pa por fabor usa cup, anto preferibelmente natuurlijk unu bio, unu cu ta bon pa nos milieu tambe, pero usa, no usa boter, pasobra e boter ta peligroso. E mesun boter cu bo a para gosa bebe por ehempel for di dje, por wordo usa aki rato si cosnan cana for di man. Dus nos ta hopi estricto riba esaki, tur establecimento cu tin permit pa bende, maske nan ta un establecimento gevestigd riba e ruta, dus ku no ta solamente pa karnaval nan tin permit, pero nan teinana tambe nos ta kontrolá pa no tin benta for di bòter. Polis so no por hasi tur kos. Seguridat di nos mucha, hóben i adultonan ta un responsabilidat di nos tur. Polis sinembargo ta semper bai bisa kòrda e mayornan pa tene bo muchanan patras di e dranghèknan, sòru pa nan no pasa su dilanti pasobra ta pa propio siguridat esakinan t'ei i tene kuenta ku e òrdòpjesnan, tantu pa e muchiobenan ku ta partisipá den karnaval komo esnan ku ta pará na kantu. Nos mes ta bezig ku un proyekto pa nos por tin algun huntu ku nos, pa na momentu ku nos mira un mucha, nos ta spreek aan su mayor i nos ta sòru pa e mucha haña e òrdòpjesnan. Ta por ta n'e komienso mester kustumá un tiki kuné, pero al final komo mayor bo sa ku ta pa protekshon di bo yu. Dus nos ta ke pidi motivashon i koperashon di tur hende pa asina permití, pa asina sòru pa nan yunan tin oordopjes òf no ta pará muchu serka pa e zonido. Nos ta kana ku e oordopjesnan, esei ta loke nos ta yuda kuné, pero kon ku bai bin polis tin ku wak hopi otro kos mas tambe. Nos ta ei pa openbare orde. Dus nos tin ku atendé ku dranghek, nos tin ku wak si kisas un situashon eskalá ku nos tin ku atendé kuné. Dus polis ta bezig ku hopi kos. P'esei nos ta pidi adelantá pa tur hende tene kuenta ku e e e partinan aki, plus nos lo tin algun oordopjes ku nos por yuda na momento ku nos konstatá, na momento ku nos mira, pero nos no ta bai kana aktivamente si buska muchanan ku tin oordopjes si òf no. Loke nos mira nos por atendé kuné pasobra tin Hopi otro kos ku polis tin ku atendé kuné. Sigur, nos tin un tim kompleto di karnaval, un tim ku ta prepará ku sa aña den aña afó kon nos ta atendé. Paso, hopi biaha nan ta bisa polis ta strèng den karnaval. No tin mesun polis ku ta hari ku bo por ta un otro momentu. Sí i no, polis ta un tiki mas alèrt i ta pak dor hopi mas lihe den karnaval, paso manera bo sa tin asina tantu kos gaande. Banda di e tim ku t'ei den karnaval, nos tin nos tim tambe ku tin ku sòru pa tur otro persona ku no ta selebrando karnaval, si nan tin mester di asistensia tambe t'ei. Dus polis no ta ta un tiki ménos tolerante, semper bai natuurlijk den loke ku por, pero un tiki ménos tolerante. Dus na momento ku polis pidi bo para tras di e dranghek anto bo no hasié demasiado bia, nos tin ku pak dor òf hendenan ku ta kita dranghek. Nos no nos no por tolerá esaki pasobra e no ta trata solamente bo siguridat, pero di tur esnan ku ta pará huntu ku bo na e momentu ei. Dus nos ta pidi pa tur hende koperá si polis pidi bo algu na un manera nèchi natuurlik manera nos ta hasiel semper na un manera nèchi por fabor kumpli ku esaki pa asina nos por tin un karnaval dushi manera di manera pueblo di Boneiru tine semper.